Ark. Salvation first. Ark. On the way to heaven. Abusuafoɔ, Nyankopɔn ɔnhyira mo paa. God bless you all, my family. Ƒonyemetɔ mɔ na yra mi le fiẽ ya. Me ne wo ɛrekasa afa ɔbronsam dwumadie kɛseɛ bi ho. I'm talking about satanic projects. Mi le nu ƒom tso abosam ƒe dɔwɔna gãtɔ ŋu. A very great satanic project. Ɔbonsam nhyehyɛeɛ a emu edu paa. Abosam ƒe dɔwɔna eyi ke nye gãtɔ. Ɔbronsam yɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ very great crusade all over the world. The devil made up his mind to have a great crusade all over the world. Abosam wɔ eƒe takpe edi awɔ eƒe takpekpe gãtɔ alo ƒuƒoƒe gãtɔ. And I call it the most successful crusade or project of Satan. Na meka sɛ ɛno na ɛyɛ successful project a Satan ayɛ. Nui mele gblɔm be enye nu yi ke abosam wɔ eyi ke nye dziɖuɖu. Mo a mowɔ Facebook Live, YouTube Live na mohwɛ yɛn no, sɛ network no, because of nsuo no nti ɛha yɛn, nanso yɛbɛkɔ so anom akyɛ Nyame asɛm. For those of you who are live on Facebook and YouTube, we're facing a little bit of challenge because our network is not stable. But of course, we're still going to do what we have to do. Miame yiwo ke le mía kpɔm le YouTube kple Facebook a, míkpɔ problem vi ɖe le míaƒe ayame network mele nyonyo gake míayi dzi aƒo nu na mi. Na ɔbronsam ne dwumadie kɛseɛ ɛne ne crusade kɛseɛ a meka ho asɛm no, ɔyɛɛ de tia asɔfoɔ. The greatest satanic project I'm talking about was done to fight against pastors. Pastors. Abosam ƒe ƒuƒoƒo gãtɔ ye ke mele nu ƒom tso a, ewɔe be yeakɔ against alo akɔ agblẽ sɔfowo ƒe dɔwo. Ɔbronsam tena ase dwene hu sɛ Onyankopɔn ne nyɛ biribia wɔ wiase bio by himself. Ɔno ankasa ne mmɛyɛ hwee wɔ wiase bio. The devil realized that God will not come into this world and do anything again. Abosam ekpɔe be Mawu ŋutɔ magava anyigba ya dzi agava wɔ naneke o. Ɛno nti no, biribi biara Onyankopɔn bɛyɛ bio no, ɔde fa nnipa so. And so, whatever God wanted to do or wants to do, he takes the knowledge through someone or human beings. Eya ta nu sia nu yi ke Mawu awɔa, awɔe akɔto amegbetɔ dzi. Onyankopɔn asɛm no sɛ so Onyankopɔn bɛyɛ biribi a ɔnna n'adi nkyerɛ ne nkoa adiyifoɔ. The word of God says that will God himself do anything without revealing it to a true man of God? Mawu ƒe nya egblɔ be naneke yi ke Mawu mawɔ ke ema ɖe akɔ fia eƒe enyagblɔɖila. Will God do anything on earth unless God will never do anything on earth unless he reveal to his prophet and his servants? Onyankopɔn ɔreyɛ biribia wɔ wiase biom, deɛ ɔbɛyɛ biara no, oyi kyerɛ ne nkoa adiyifoɔ na wafa ne nkoa n'asɔfoɔ adiyifoɔ so ayɛ wɔ wiase. God will not do anything else unless he reveals it to his prophets. Mawu magava ava wɔ naneke o. Ne Mawu ava wɔ nane, awɔe to ƒe nyagblɔɖila alo ƒe sɔfowo dzi. Sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ ɔgye akra nkwa de kɔ n'ahennie mu a, ɔbɛfa nnipa a wɔyɛ n'asomfoɔ so. If God wants to win souls into his kingdom, he will do so through his prophets. Nenye Mawu awɔe be yeahe amewo akɔ va be dziƒofiaɖuƒe ma, awɔe to ƒe amesiaminawo dzi. Osikani no a owuiɛ no, The rich man who died, Egatɔ ma ekua. ɔse Abraham ka kyerɛ Onyankopɔn na ɔnsoma abɔfoɔ nkɔ asase so na wɔmfa nsɛm bi nkɔma m'abusuafoɔ ma me. He told Abraham to go to come back to Abraham this to tell, tell God, God to send angels to come back to this earth and to send a message to his family. Mawu egblɔ na Abraham be ne yi ɖe anyigba dzi eye wòava gblɔ eƒe nya na etɔwo. Na asɛm a mmuaeɛ osikani no hia ne sɛ, hɛ, adiyifoɔ, asɔfoɔ, asɛmpakafoɔ ne asomafoɔ wɔ asase so. Montie wɔn. And the answer the rich man had was that there are prophets, there are teachers, there are Evangelists, there are and there are pastors. pastors on this earth. Earth. And so people should listen to them. Eye egatɔ ma nya yi ke wògblɔ na eƒe ame nye be ne yi ne wova ɖo to eƒe nyagblɔɖila mawo, ame yiwo ke kakana ƒe nya, ame yi ke nye evangelist wokɔ Mawu ƒe nya, ne yi ne wova ɖo to ame mawo. The battle between God and Satan on this earth is being fought through the servant, through the evangelist, through the pastors. Hwɛ, ɔko no a Onyankopɔn ne ɔboronsam ɛko wɔ asase yi so no, Onyankopɔn ɛko ɔko no fa n'asɔfo, n'adiyifoɔ, ne nsɛmpaka so atia ɔboronsam. The fight between God and Satan is being done so through his prophets and his pastors. Avu yi ke le dzɔdzɔm fia, ele avu wɔm tso Mawu ƒe amewo dzi kɔ le efu wɔm abosam. So wotie m'asɛm bi a mekae about the first beast and the second beast, said the first beast was wounded. If you paid attention to something I said back, I said the first beast and the second beast. I talked about them, but I told you the first beast was wounded. Nenye be eɖo to nya yi ke meƒo nu tso va yi be Mawu ƒe vava gbãtɔ alo Mawu ƒe velia, ne enye be eɖo to nu yi ke megblɔa. Deɛ epira aboa a odi kan no ɛyɛ Nyankopɔn ahotewefoɔ, n'asɔfoɔ, n'adiyifoɔ, n'asɛmpakafoɔ mpaebɔ. What wounded the first beast was that the prayers of Was his, the prayers, of his the prophets, teachings, the preachings of the prophet, evangelist, pastors, and the servant of God. Nu yi ke ewɔ abi Mawu ƒe abosam nye be ewɔe to eƒe nyagblɔɖilawo dzi, eƒe nya ame yiwo ke kekena ƒe nyawo dzi kple ame yiwo ke subɔnɛ ewɔe to wo dzi. Ɛno nti sɛ ɔboronsam bɛtumi adi nkonim na woanya nnipa akɔ n'ahennie mu a, agye sɛ ɔsɛe asɔfoɔ. And so, if the devil can win and have souls in his kingdom, then he has to mess up the pastors. Nenye be abosam atɔ kpɔ ame geɖewo akɔ yi ɖe eƒe fiaɖuƒe la mea, ke awɔe to míaƒe sɔfowo dzi. Na ɔboronsam kwan a ɔbɛfa so asɛe asɔfoɔ nyinaa ne sɛ to tarnish their image, to paint them black. The ways and means through which the devil is going to destroy our pastors is just to tarnish their image, just to paint them black. Emɔ yi ke dzi abosam ato hafi akɔ gblẽ Mawu ƒe nyagblɔɖila alo sɔfowoe nye be awɔ wo awɔ yibɔ alo awɔ wo agblẽ. Ɛno nti no, sɛ asɔfoɔ no nyinaa asɛe, asɔfoɔ no nyinaa anim agu ase, na nnipa nni gyidie wɔ asɔfo mu bio mu deɛ a, deɛ asɔfo bɛka biara no, nnipa bɛbu no nkwaseasɛm. After he has finished tarnishing the image of our pastors, then it means whatever they will say, people will not pay attention to. Nenye be abosam egblẽ wo vɔa alo ewɔ wo yibɔ vɔa, nye nya sia ke ado go tso woƒe nu ma ke míawo magaɖo to alo nyaselawo magaɖo to wo zɔ. Sɛ woate sɛ asɔfoɔ fa nkurɔfoɔ yere, asɔfoɔ twa nkurɔfoɔ, asɔfoɔ di bɔne, asɔfoɔ yɛ rituals, asɔfoɔ dwene occult, asɔfoɔ yɛ nneɛma bɔne bebree a, will you go to a pastor or to a fetish priest or priestess? Will you go to a pastor or a fetish priest or priestess when you have heard pastors sleeping with church members and pastors going into occultism and pastors stealing from people and doing And pastors all manners- raping, pastors stealing cars, pastors this, pastors that, pastors whatever. Will you you ever visit believe in pastors? Will you visit them or believe in them when you have heard all these bad things? Nenye be eɖo to sɔfo yawoa, sɔfo yiwo ke ele amewo srɔ̃ xɔm, sɔfo yiwo ke le fifim, sɔfo yiwo ke le ʋuwo fim, sɔfo yi ke tɔ le etrɔtɔ etrɔnu gbɔ yi va le nane xɔ akɔ de be sɔ ebe sɔlime gɔme. Nenye be nele to ɖo nu yawoa, ɖe nagayi ɖe sɔfo ma gbɔ alo ayi ɖe trɔnua gbɔa? Waka ne nyinaa awie sisi a. Sɛ wate sɛ yɛse ɔsɔfo akɔdi bɔne wei, ɔsɔfo yɛ ɔsɔfo torofoɔ, nku a ɔtɔn, oil a ɔtɔn, adeɛ a ɔyɛ wei nyinaa yɛ azaa azaa azaa. Will you believe in pastors? Will you believe in pastors if you hear that pastors are selling fake oil and pastors are selling all manner of things like shea butter and porridge and all the other stuff in church? Na agaxɔ sɔfo yawo dzi se, sɔfo yiwo ke le amiwo dzram, sɔfo yiwo ke le nuwo dzram le sɔlewo me, sɔfo yiwo ke le nu vovovowo wɔm ke medze mɔ ŋu oa, agaxɔ wo dzi se mahã? Sɛ ɔbronsam de nkyerɛkyerɛ ba sɛ ɔsɔfoɔ bi a ɔgye tithe, ɔsɔfoɔ bi a ɔgye correction, ɔsɔfoɔ bi a ɔgye afɔrebɔ, ɔyɛ azaa, ɔyɛ false prophet, ɔyɛ wei a, wo wobɛgye sɔfo bi adi ɛwɔ w'afɔrebɔ ɛne wo tithe ho? Will you ever believe any pastor when he tells you to give your offering or your tithe after the devil has brought in a doctrine to deceive people about the fact that paying of tithe and or offering, free will offering, all of them are cheating? Cheating. Nenye be eɖo to sɔfo geɖewoa, ame ɖewo be ne ebe yeaxe nu woliawo, ame ɖewo be nu ƒeƒle le sɔleme, ame ɖewo be nu yi ke le dzi yim le sɔleme menyo oa, nenye be yeaɖo to woa, nenye be sɔfowo gagblɔ na nava xe woƒe nu wolia alo nava ƒle ami kple nɔviwo mi le sɔleme ɖe, ɖee na ƒlea? Ɖee na ƒlea? Na kyerɛ sɛ wankasa wobɛgye ɔsɔfo adi bio. Will you ever trust any pastor? Wo ŋutɔ ɖe agaka ɖe sɔfo ɖe dzia? Ɛno nti sɛ wɔasɛe asɔfoɔ no nyinaa deɛ a, obiara ne nyɛ asɔfo nni bio. If after destroying all the pastors, all that we will do is not to trust them again. Nenye be wògblẽ sɔfowo katã vɔa, nu yi ke sɔfo la gagblɔ na magaxɔ dzi se o. Ɔsomani Morrison ni, WhatsApp me, frɛ me ɛwɔ 0247701364. I'm Messenger Morrison. Please WhatsApp or call on 0247701364. Enye ŋkɔ nye nye Sumɔfo Morrison dze agba na yɔm le WhatsApp alo nye be mɔka ƒo dzesi dzi. Nye be mɔƒoka dzesi nye 0247701364. Na sɛ wowɔ sapo anaasɛ wofra wo ho, mɛkyerɛ wo this satanic project kwan a ɔfaa so a ɔyɛeɛ a ɔyɛ most successful now. After WhatsApping or calling, I will teach you or have in-depth teachings about how this satanic project has been so successful. Nenye be ne dze agba ne yɔm alo ne nam WhatsApp a, madze agba afia wo nu yi ke nye abosam ƒe dɔ ele yi ke wòdze agba ʋum afia wo nyuie. Wɔn sɛ wokenkan Matthew, I think it's Matthew 13 verse 30. If you read the book of Matthew chapter 13 verse 30, Nenye be ne xlẽ tso Mateo ƒe agbalẽ ta 30 kpukpui 30a, Bible se ogufoɔ bi kogu aba na abere okogu aba no ɔsɛefoɔ so kogu aba no bi de fraeɛ. The Bible says that a farmer went to A sower. A sower went to sow, and after sowing, the enemy, went to devil, Satan, went into the came and sowed a bad thing among the rare seed. Bible be agbledela le yi va wu enuku eye ke wòwu nuku na vɔa futɔ la hã va va wu etɔ kɔtsakae. Na wodi mmiribi ɔbronsam no bɛdua aba bɔne no na okuafoɔ no yɛɛ sɛ ɔkɔtutu ɛna Onyankopɔn sɛ twama no nnu atwaberɛ. After the devil had gone to sow the bad seeds, the sower wanted to pull out the bad ones, but this is what God said: allow them to grow together until the day of harvest. Eyi ke futɔ la tse va wu ƒe nukua eyi ke agbledela la ɖo be agble la ma eyi be yeava xɔ gbegblẽtɔ la le me gake Mawu gblɔ nɛ be netɔ te ne agble la etsia aŋe nyuietɔ le eme. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ social media sisi a wɔn deɛ nyinaa ne sɛ da biara no wɔn bɛsɛe asɔfoɔ, wɔn bɛka nsɛm gu asɔfoɔ anim ase. Wɔwie a wɔse yɛyɛ bloggers ne yɛde pɛ din. We have people or a group of people on social media who always come out with things to tarnish the image of pastors. And then when you ask them, all they will say is that they are bloggers and that they want to trend. Ame geɖewo le social media fifia le radio dzi le Facebook le míaƒe TV wo dzi fia wotɔ koe ne woava ne woava gblẽ sɔfowo woagbe woagblɔ be sɔfo ya wɔ ale wɔ ale ne wogblɔ vɔa wogblɔ be yewo va be ne yewo va xɔ ne yewo xɔ ŋkɔ. Obi so se ɔyɛ osikani na ɔno no deɛ aba ne mu sɛ ɔnyɛ no sɛ ɔmfa ne sika no nhwehwɛ asɔfoɔ nyinaa ase na ɔno nyi asɔfoɔ nyinaa to ɔngu asɔfo bɔne nyinaa anim ase nanso Nyame se nka ɛnu twa berɛ. And there's a wealthy person who has also vowed that he's going to waste his money on finding out all the evil things about pastors. But the Bible says we should allow them all to grow together until the day of harvest. Ame ɖewo hã le nye gatɔwoa, wotɔe koe woakɔ ga akɔ tsatsam le amewo dzi be nu yiwo kɔ gblẽ sɔfowo dome, nu yiwo kɔ gblẽ woƒe ŋkɔ. Gake Bible be mitɔ ne wo katã ne wotsi ne wɔ ɖeka ne ɖoa míaŋe le ɣeyiɣi nyuietɔ dzi. Ditɔ ewu, aprɛko ewu, asɔfo bebree ewu. Wɔnom a wɔyɛ papa, wɔn a wɔyɛ bɔne ne nyinaa ewu na wo na wobɛbu ho atɛn wɔ asase yi so. Dito Dito is gone. Apreku is also gone. All the ones who are committing the atrocities, are you the one to reveal what they do? Ɛyɛ atrocities, papa wu, bɔne wu. Yes. Everyone is dying. All the people are dying. So who is the one to judge anybody at all? Míabe sɔfo Apreku ku, sɔfo gãgã ɖewo ku. Fifia ewoe nye ame yi ke ava fifi la ebe ava tso efia na woa. Monka, moahu sɛ monka politicians ho asɛm o. Mungu politicians anim ase o. Momfa armed robbers mmɛtena hɔ o. Momfa wicked people, murderers, ritualists foɔ no mmɛtena hɔ ngu wɔn anim ase o. Ɛnyɛ akɔmfo koraa na mode wɔn bɛtena hɔ gu wɔn anim ase o. Eyi wɔ ɔto na mmom asɔfo. You see that they are not revealing the bad things that these murderers and armed robbers and politicians do. Not even the fetish priests, but what they do is to reveal what pastors do. Fifia mo va social media alo mo va radio alo TV wo dzi be miava gblẽ ame yiwo ke nye armed robber, ame yiwo nye fiafitɔwo, ame yiwo ke le nu gbegblẽ wɔm, ame yiwo ke le amewo wum a, mo va ne wova gblẽ yewo gake ke boŋ mi va ne wova gblẽ alo miagblẽ sɔfowo ŋu boŋ. Adeɛ baako a mepɛ sɛ nipa nyinaa te ase ne sɛ Satan mounted a platform. Satan had a crusade. Na ɔyɛ big project. Na that project is almost successful. Ɛsiane sɛ journalists, akasefoɔ atitiriw nyinaa are against pastors, not akɔmfoɔ ne awudifoɔ. I just want all of you to understand one thing. That is the fact that Satan mounted a crusade and he has been successful because not even the journalists are against fetish priests but pastors. Fifie medie ma gbe ɖeka ne be abosam a ewɔ takpekpe gã ɖe takpekpe ke ye wòwɔa mewɔe tso ame yiwo ke nye etrɔnutɔwo alo ʋunɔtɔwo alo ame yiwo ke medze o ke ewɔe be. Wode frɛ me 02477013 a na yɛntua 01364 na yɛntua satanic project no so. I want you to call me on zero WhatsApp. What call or WhatsApp me on 0247701364. So we'll continue the teachings about this satanic project and crusade. And crusade. Medwe na yɔm le nyiƒe mɔ kaƒodzesi le WhatsApp dzi 0247701364 ne mi ƒo nu tso abosam ƒe edɔna alo abosam ƒe takpekpe gã ya ŋu. God bless you. Nyame nhyira wo nyinaa. Mawu ne yra mi. Mawu na yra wo mi katã.